Look. We doing this or what? Look. Putang lamok. Bigay mo Okay. na putang ina. Lol. Aga-aga pa no. Kago. Lul. Iyakin ka naman ang puta. Iyakin ka naman. Don't overthink it. Iyakin ka naman. Babae mong tao. Iyakin ka. Oh, talaga maiyak ako dahil sa team kita eh. Ati, umiyak ka ngayon. Kaya gusto Talaga, ko. nakakaiyak talaga pag ikaw yung nasa team, bobo. Yes. Dinala pa yung pagiging babae. Yes. Yes. Okay, okay. We have come back from worse. Let's go. Tang ina, ayaw ibigay. May line up nga ako, te. Need a drop. Hindi mag-line up ka. Pwede ka naman mag-line up eh. Ayaw mo mag-plant. Tang inan to, nakakabikon na. Ritigulis Di tayo, may ult ako. Sige, mag-ult ka dun. Tangina, aga-aga, daming bata. Putang ina. Bata naman, ito naman. Tignan mo yung sa YouTube, parang gago ang puta. Okay, syempre. Barrier created. Galit na siya, guys. Pahil. Di wag. Galit ka, alo. Reloading. You had your fun. My turn. Cutting them. Sage! May close. One ka din. One enemy remaining. One more, dyan di. Lawa ko, lawa ko. doing, Sage? Lawa ko ba? 30 seconds left. Help me, Reyna. Come. I'm dead. 10 seconds left. Lamb, Sage. Clutch. Oh, tas ako sasabihan niyo We should parang take my bata. extra reactor coolant. Need a drop. If you're also paying Lag ako, lag. Don't blame me. Dalawa, arcade. Padrop. Tak. Guys, oh, yung magjowa. Toxic na magjowa, guys. Eto. Toxic na magjowa. Kaya ano. Naaway ako. Oh. Kahit na galit siya eh. Diba? Deserve niya yun. Deserve niyang matalo. Diba? Mga ganyang tao, mga bastos, at mayayabang. Diba? Deserve mo yun. Napakasimple lang eh.